Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш сцени ҫинче тӗнче хайлавӗсем. Хальхинче филармонире Сергей Прокофьев кӗвӗсем янӑрарӗҫ. Карта ҫинче-и е енчӗкре-и? Темиҫе ҫул каялла банк картти укҫа упрамалли шанчӑклӑ вырӑн шутланнӑ пулсан, халӗ ун пек калаймӑн. Республикӑра ҫулталӑк пуҫланнӑранпа банк карттинчен укҫа вӑрланӑ 49 тӗслӗх шута илнӗ. Геннадий Максимов писательсене ертсе пырӗ. Съезда хутшӑнакансем союз ертӳҫине вӑрттӑн сасӑлавпа палӑртрӗҫ. Мускавра пулнӑ май Михаил Игнатьев Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа тӗл пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул бюджетӑн тупӑш пайне самай ӳстерме пултарнӑ. Владимир Путин ҫакна тирпейлекен промышленноҫ шучӗпе тума май килнине асӑрханӑ. Михаил Игнатьев электротехника кластерӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫленине каланӑ. Унсӑр пуҫне кашни пиллӗкмӗш предприяти инноваци ҫулӗпе аталанать. Ҫу уйӑхӗнчи указсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ун кӑтартӑвӗ демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланни, нумай пурӑнакансен йышӗ ӳсни. Чӑваш Республикинче хӑнара Китай делегацийӗ пулчӗ. Икӗ енӗн пӗр тӗллев – пӗр-пӗринпе туслӑ ҫыхӑну йӗркелесси. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура экономика ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасем ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Чӑваш Ене пӗрре кӑна килмеҫҫӗ. 2014 ҫулта икӗ республика Чӑваш Ен Сычуань агропарк тума калаҫса татӑлнӑ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин Китай ҫӗршывӗпе тытакан ҫыхӑнӑва ҫирӗплетсе пыни пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Китайра ял хуҫалӑхӗнче ҫӗнӗ технологисем пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталанса пынине асӑнчӗ. Ҫӗнӗ проект вӗсене пирӗн пата илсе килме май парӗ. Унсӑр пуҫне ялта пурӑнакансем валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Проектсене пурнӑҫлама Китай инвесторӗсем валли республикӑри районсенче ҫӗр лаптӑкӗсем пӑхса хунӑ ӗнтӗ. Иван Моторина хӑнасем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче мӗнле агротехнологисемпе усӑ курса ӗҫлесси тата ял хуҫалӑх производствин хӑш тӗсне аталантарасси кӑсӑклантарчӗ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗр улми ҫитӗнтересси тата мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетесси вырӑнлӑ пулӗ. Эпир Чӑваш Республикипе ӗҫлеме хатӗр. Ҫакна гуманитари шайӗнче икӗ ен хута янӑ проектсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Республикӑра интернет анлӑшӗнче тата телефон урлӑ йӗркесӗрлӗхсем нумайланса пыраҫҫӗ. Вӗсем пирки тата преступниксенчен сыхланмалли майсем пирки Шалти ӗҫсен министерствинче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре пӗлтӗр мошенниксемпе ҫыхӑннӑ 1058 тӗслӗхе шута илнӗ. Вӗсенчен 102-шӗ ял тӑрӑхӗнче пулса иртнине те палӑртмалла. Ытларах чухне ултавҫӑсем вӑлтине Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче, Улатӑрпа Шупашкар районӗсенче пурӑнакансем ҫакланаҫҫӗ. Укҫана хапсӑнакансем хӑйсене социаллӑ ӗҫчен, пӑсӑка кӑларакан асамҫӑ, пыл сутакан тесе ӗнентерме хӑтланаҫҫӗ. Интернетпа усӑ курса вӗсем сире ҫап-ҫара тӑратса хӑварнине сиссе те юлма ҫук. Хальхи вӑхӑтра пурте усӑ куракан банк картти хуҫине пысӑк сиен кӳме пултарать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа полицейскисем банк карттинчен укҫа вӑрланӑ 49 тӗслӗхе шута илнӗ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗнче тӗрлӗ вирус программипе усӑ курнине палӑртнӑ. Банк карттине телефонпа ҫыхӑнтарнӑ ҫынсем патне СМС-ҫыру янӑ. Ӑна вулас тесе пусакансем тӳрех укҫасӑр тӑрса юлнӑ. Ҫавӑнпа та банк ӗҫченӗсем тепӗр хутчен асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Укҫана упраса хӑварас тесен Нихҫан та никама та карттӑн пин-кодне, реквизитне каламалла мар. Ӑна урӑх ҫынна пама юрамасть. Лавккари кассирсене те карттӑна тимлӗ сӑнама ан парӑр. Укҫа илнӗ чухне хӑрушсӑр ҫӗрти банкоматсемпе ҫеҫ усӑ курмалла. Патшалӑх учрежденийӗсенче, пысӑк суту-илӳ центрӗсенче вырнаҫтарнисене ҫеҫ шанма пулать. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Расиль Мухаметов, Республика. Ҫамрӑк пушарнӑйсен чи лайӑх дружини Пӗтӗм Раҫҫей конкурсӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ иртнӗ. Чӑваш Енпе Атӑлҫи чысне унта Шупашкарти 47-мӗш шкулти 01 агентсем команда хӳтӗленӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсемпе Мускавран таврӑнсан тӗл пулчӗ. Пушар тухас пулсан 01 реагентсем ҫухалса каймаҫҫех. Ыттисене те ку пӑтӑрмахран тухма пулӑшӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи конкурсра ахаль мала тухман вӗсем. Унччен малтан вара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи шкул ачисен хушшинче пӗрремӗш пулнӑ. Раҫҫей конкурсӗн пӗрремӗш тапхӑрне 67 регионтан 2500 шкул ачи хутшӑннӑ. Жюри членӗсем пирӗннисем ыттисенчен тӑрӑшулӑхӗпе тата дисциплинӑна ҫирӗп пӑхӑннипе уйрӑлса тӑнине палӑртнӑ. Хамӑр ҫинчен хаҫат кӑлартӑмӑр, визиткӑсем турӑмӑр, хитре костюмсем ҫӗлерӗмӗр. Пирӗн дружина агенты 01 иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ку конкурс мана питӗ килӗшрӗ. Эпӗ ытти ачасемпе паллашрӑмӑр. Конкурсра малти вырӑнсене Свердловск, Ростов облаҫӗсенчи, Алтай тӑрӑхӗнчи командӑсем ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш Ен яш-хӗрӗ вара ҫамрӑк пушарнӑйсен чи хастар дружини номинацире мала тухнӑ. Халӗ ачасем хулари шкулсене ҫитсе тантӑшӗсене хӑйсен программипе паллаштараҫҫӗ. Класс сехечӗсене кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗн пухӑвӗсене те хутшӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов. Паян Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн съезчӗ иртрӗ. Ҫакӑн пек йышпа ҫыравҫӑсем 5 ҫулта пӗрре тӗл пулаҫҫӗ. Унта иртнӗ ҫулсенчи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ тата съезд правленийӗпе председательне суйларӗҫ. Халиччен Писательсен союзне ертсе пынӑ Сергей Павлов чи малтанах устава улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Мускавран Писательсен союзӗнчен килнӗ ҫыру тӑрӑх Чӑваш Енри профессионал писательсен пӗрлешӗвӗ Раҫҫейри союз уйрӑмӗ шутланать. Юхма союзне тоже ярса панӑ, что ли, кун пек ҫыру? Тӳрех республикӑри ҫыравҫӑсен союзӗсене пӗрлештерме хӑтланни пирки аса илчӗҫ. Хальлӗхе ҫыравҫӑсем ку енӗпе пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ-ха. Культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев та, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов та кун патне пурпӗр хӑҫан та пулин ҫитессине каларӗҫ. Пирӗн пайламалли нимӗн те ҫук терӗҫ вӗсем. Ӗмӗр сакки сарлака теҫҫӗ, саккине сарӑлса пурӑнма пӗлмелле. Чӑн та, эпир хамӑр паянхи кун хамӑрӑн ҫакӑн пек ҫыравҫӑсене хисеп тӑва пӗлмесессӗн пурнӑҫӑн кун-ҫулӗ вӑл лайӑхӗ пулассине шанмастпӑр. Писательсен союзӗ общество организацийӗ пулнӑ май бюджетран укҫа илмест, мӗнпур тупӑш взнос укҫи. Пӗлтӗр пенсионерсенчен 100 тенкӗ, ыттисенчен 200 тенкӗ пуҫтарнӑ. Мӗнпур йышран виҫӗ ҫын укҫа панӑ. Йӗркепе килӗшӳллӗн вӑхӑтра взнос тӳлеменшӗн йышран кӑларса яма та пултараҫҫӗ. Чӑн та, кун пек тӗслӗхсем халиччен пулман. Профессионал писательсен союзӗ 94 ҫынна пӗрлештерет, анчах юлашки ҫичӗ ҫулта 30 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вунвиҫҫӗн пӗрлешӗве кӗме кӑмӑл тунӑ. Паян та Тутар Республикинчи икӗ чӑваш писателӗ хӑйсене йыша илме ыйтрӗҫ. Ку хамшӑн ӗнтӗ тата тепӗр ӳсӗм тесе шутлатӑп ҫакӑнта кӗнне. Кунта паллӑ писательсем ӗҫлеҫ, вӗсенчен вӗренме пулать. То есть вӗсен пысӑк опытлӑ писательсем вӗсемпе калаҫни, то есть малалла кайма та ҫул уҫать, ҫӗнӗ шухӑшсем те ҫуралаҫҫӗ. Ҫыракансем хушшинче ҫамрӑксем сахаллине кашни съездра тӗлпулура палӑртаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче акӑ ача-пӑча валли ҫыракансене грант парса пулӑшни ҫӗнӗ ятсем тупма май панӑ. Анчах ҫамрӑксен шучӗпе сӑлтавӗсем татах пур. Ҫамрӑксемпе ӗҫлемеҫҫӗ паян. Ӗлӗкхисем ӗлӗк мӗнле ӗҫленине каласа параҫҫӗ те хӑйсем. Питӗ тӗлӗнмелле. Секцисенче сӳтсе явнӑ. Уйрӑм ҫамрӑк ҫыравҫӑпа аслӑрах ӑрури ҫыравҫӑ мӗнле калас, стажерпа ӗҫленӗ пек ӗҫленӗ, шефа илнӗ пек ӗҫленӗ тесе каласа параҫҫӗ. А паян вӑл ҫук. Эп, сӑмахран, хам та ҫыратӑп та, кам патне ертсе каймалла? Мӗншӗн хама хам хуҫа пек пулса тӑрать. Унта кун пек ҫырнӑ, кунта ҫавӑн пек ҫырмаллаччӗ, Владислав. Вот ҫакӑнта ҫакӑн пек пулсассӑн лайӑхрахчӗ тесе вот вӗрентекен ҫуккӑ. Писательсен союзӗн общество организацийӗ пулнӑ май регистраци тухас тесен адрес пулмалла. Ҫавӑнпа та иртнӗ ҫулсенче пӗр тӑваткал метр арендӑна илме тивнӗ. Кун пысӑкӑш пӳлӗм ниҫта та ҫук паллах. Правлени председателӗ Сергей Павлов ҫынсене хӑйӗн ӗҫ пӳлӗмӗнче йышӑннӑ. Тӗл пулма ҫурт, транспорт ҫукки ӗҫре чылай чӑрмав кӳрет. Пӗлтӗр акӑ литература ҫулталӑкӗ пулнӑ пулин те йышпа районсене тӗл пулусене тухса ҫӳреме май пулман. Уйрӑмшарӑн вара писательсем хӑйсен вулаканӗсемпе нихҫанхинчен нумай тӗл пулнӑ. Асӑну хӑмисем те чылай уҫнӑ, хӑшне нимелле тунӑ, теприсене культура министерстви вырнаҫтарнӑ, тепӗр чухне тӑванӗсем хӑйсем ҫине илнӗ. Ҫак 5 ҫулта пирӗн чӑваш поэзийӗн антологине кӑларма май килчӗ. Антологи, драматурги антологине кӑларма килчӗ, ача-пӑча антологине кӑларма килчӗ. Ҫак антологисене кӑларнине асӑнсан та, урӑх ним туман пулсан та пире тиркеме май ҫук тесе шутлатӑп. Съездра палӑртнӑ ыйтусене малашне Геннадий Максимов ертсе пыракан правлени татса пама тӑрӑшӗ. Вӑрттӑн сасӑлав хыҫҫӑн шӑпах ӑна пӗрлешӗве ертсе пыма шанчӗҫ. Кӗнекесене библиотекӑсем валли мӗнле ытларах туянтарасси пирки тӳрех ыйту хускататпӑр эпир. Константин Иванов ячӗллӗ премине ҫавах та чӗртсе тӑратмаллах тесе шутлатпӑр эпир ӑна. Влаҫпа ҫыхӑну йӗркелесе тата та хамӑрӑн ыйтусене татса пама тӑрӑшмалла пулать пирӗн. Вот, уйрӑмах кӗнеке кӑларас енӗпе. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов, Олег Якимов. Тани Юн ҫуралнӑ кунӗнче кино ӳкерекенсем ҫулленех ун вилтӑприйӗ ҫине ҫитеҫҫӗ. Кӑҫал та ҫак йӑларан пӑрӑнмарӗҫ. Карачура масарӗ юр айне путнӑ тейӗн. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш чӑваш киноактрисин вилтӑпри умне пыриччен малтан юра илсе хучӗҫ кунта килнӗ хӑнасем. Кӗреҫе кинематографистсен пӗрлӗхӗн кашни хастарӗн аллинчен куҫрӗ. Актрисӑна асӑнма Тани Юн тӑванӗ Светлана Березкина поэтесса та, 90-мӗш ҫулсенче Чӑвашкино кинопрокат патшалӑх учрежденин директорӗ Майя Гаврикова та хутшӑнчӗҫ. Пухӑннисем паллӑ ҫынна ҫӑкӑр-тӑварпа асӑнчӗҫ, вилтӑпри умне чечек хучӗҫ. Кӗҫех 115 ҫулӗ те ҫитет ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, пирӗн чӑвашсен тата калӑпӑр ӗнтӗ, кам та кам пирӗн ҫӗршывра пурӑнать, ҫав ҫула Таня Юна мӗн те пулсан парне тумаллах. Эпир ӗнтӗ Шупашкарта ун ячӗпе урам пулассине те шанатпӑр, ӗмӗтленетпӗр. Вӑл пурӑннӑ ҫуртра ятарлӑ хӑма уҫассине те эпир тӑвасшӑн-ха ӗнтӗ. Тата Чӑваш академи драма театрӗпе юнашар питӗ хитре вырӑн пур. Ҫавӑнпа ҫавӑнта эпир Максим Кошкинскипе Таня Юн скверне туса унта вӗсене палӑк лартасшӑн. Таня Юн ҫуралнӑ кунне ҫакӑнта ун вилтӑпри килтӗмӗр. Питӗ кӑмӑллӑ. Вӑл ӑста выртнине пӗлни те лайӑх. Тепӗр чухне хам та ҫынсене килсе кӑтартма та пултаратӑп. Ҫавӑн пек артистка пирӗн республикӑн чӑваш халӑхӗн пулнишӗн савӑнатӑп, мухтанатӑп. Унӑн ырӑ мала тӑсса пырса, лайӑх ҫитӗнӳсем туса, лайӑх киносем ӳкерсе мала пурнӑҫа шутарасчӗ. Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗн пайташӗсем Иоаким Максимов-Кошкинскин вилтӑпри патне те ҫитрӗҫ. 2018-мӗш ҫулта чӑвашсен профессиллӗ театрне тата киностудине йӗркелекенӗ ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитет. Таня Юн тата Максим Кошкинский пирӗн чӑваш кино аталантӑр тесе нумай ӗҫ тунӑ. Паллах, ӗнтӗ эпир ҫамрӑк ӑру ҫак туса, вӗсем туса хӑварнӑ ӗҫе малалла тӑсса, аталанса пытӑр тесе каласшӑн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ильдимер Ефремов. Сергей Прокофьев 11 опера, ҫичӗ балет, ҫичӗ симфони, сакӑр концерт тата вун-вун музыка произведенийӗн авторӗ. РСФСР халӑх артисчӗ Ленин тата Сталин премийӗсен лауреачӗ 125 ҫул тултарнӑ ятпа Шупашкарти Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче анлӑ уяв иртрӗ. Сергей Прокофьевӑн музыка чӗлхи уйрӑлса тӑрать. Вӑл пианист, дирижер, педагог та. Унра темле асамлӑ хӑват пулнӑ теҫҫӗ. Куракана вӑл ҫавӑнпа илӗртнӗ те. Истори докуменчӗсенче ҫырса хӑварнӑ тӑрӑх, тӗнче шайӗнче палӑрнӑ композиторӑн концерчӗсенче ларма вырӑн та пулман. Сергей Прокофьев пултарулӑхне илес пулсан, вӑл пӗчӗкренех музыка тӗнчине иленнӗ те унӑн асамне яланлӑхах кӗрсе ӳкнӗ. Ҫав пултарулӑх ҫӳпҫи чи малтанах хӑйӗн тухӑҫлӑхӗпе тӗлӗнтерет пире. Уявра композиторӑн чи паллӑ та халӑх кӑмӑллакан произведенийӗсем янӑрарӗҫ. Ромео Джульетта балетран Монтекки Капулетти симфони уйрӑмӗ «Война и мир» оперӑран таса та тӗлӗнмелле вальс кӗвви те шӑранчӗ. Куракансем Александр Невский кантатӑри пайсене пӗр сывламасӑр тенӗ пекех итлерӗҫ. Ҫав кантатӑри «Вставайте, люди русские» вӑл чӑннипех те палӑрса тӑрать. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра ҫавӑн пек кантата пулни вӑл пирӗн калапӑр ӗнтӗ вот халӑха вӑй парать. Халӑха вӑл хӑйне евӗрлӗ шухӑш-туйӑм кӗртет. Пирӗн хамӑр ҫӗршыва мӗнле упрамалли, хамӑр ҫӗршыва мӗнле сыхламалли пирки пире, пире ҫавӑн пек каласа парать. И юлашки пайӗ вӑл чӑннипех те ҫав Александр Невский ҫав нимӗҫсен Тевтон орденне ҫӗнтернӗ ятпа ҫиччӗмӗш пайӗ вӑл Александр Невский Псков хулине кӗни ятлӑ вӑл. Чӑннипех те ҫак кантата вӑл уйрӑмах профессиллӗ коллективсен уйрӑмӗнче. Юрӑ-кӗвӗ чун уҫҫи. Сергей Прокофьев ҫырнӑ произведенисем кӗвве туйтарнипе танах шухӑш авӑрне путараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.